one story before I go to my lecture. There was a rich businessman in one country. He had a very lazy son. Most of the days he sat idle, only eating and sleeping and watching TV and remote, playing with the game, with the mobile. Lungcgaymeipu khat nai tei ti. Kana liuhakmeipu khat nai tei. TV daw khang na, tu khang na, mobile tri khang na, mobile game tri khang, WhatsApp khou text sw khang, Facebook khou sw khang, mei tei katiak katiak, YouTube zauc khang na, YouTube zaucmei, mobile ta, constructive khou kamei sw the ta. Kapu meipu, ngaimeipu kapi ba de namei ana tei tukumna, how I will persuade him. Tukumna mei ana ti liuhmei tukumna kati ti ai, tui sa tu, convince swna taanv lit nang tui swmei tu nang khat e tei se. Acha. One fine day, mei khat gaymei tingmei khat tu kamei, zan ta, ta bang khou kamei ningtow de na. Nda ta na, ti ai, ai lat ni sa di, thiam ni thiam di. Condition, one condition, condition khat tirou puni. Samei karam thu, ana rei. Asei khou rui thauna. Naptumei tuang ganv khou, dingmang every evening, dinner ganv khou. Nang lupa khat, khat tana louguang nei. Sian ni phungc guang nei, lupa khat, khat ta phungc guang nei. Phungc guang tei nang mei tei phungc guang tei, nang tei nap tu tamei. Kapu rui sa tei condition tiilou tei ti. Mei na oi, pu re, I will do that. Ai sw kan the mei tan. Mei ta first day khou tu kummei na kan tei rou the. Mei tuang lat tei, kapui re, kaganv kanow re, kapu, kaganv pu, apu kani sa khou ti the. Sa rou katuang thi de, neih khat tu mei na hei, neih khat tu kapui dang khou tat the. Ama re, akhang sian tiu. Kapui ni thay thena, kai the cho sian ti the na, mapa khat ti kamei tiilou ti ti. Neih lana, tingning guang da bi ganv khou, nap tu bi ganv khou kapu rui sa, apa re, mei tuang sia ai sian guang ti the. Nap tu khou, dining table kaniw dungc cham the. Kapui de, kapou de, kapu de, kapui de, kanui dungc cham tu the. Kapu ni neih la the, oh, very good, gay hak ting e na. Gay the, gay the. Mei tuang sian tei. Kai kan ha thu. Kuha khat kai bammei tuang, kuha samei kai tui ra na tu dui zay rap rap tuang ta ni. Dat ke, dat gan, dat gulo. Kading mak khou pakna. Mei tei dat liau. Nap tu the the. Second day khou guang na the. Tu ta kapou dang mei na ta tat the. Apou re, sian ti o. Apou re, neih lana, gay the, le le ngam na. Gay the ta tu nang tu hi nu tu ta tuang nang. Tirou na, pisa ti tirou the khou ta. Second day na, neih khat pinei dun khou mak da nap tu sam gang ne. Apu re, sian na lou guang the. Sian na lou guang na kummei kapa silou the, neih la ti ti. Kapa na good. Nang ta tu nap tu mak pui ding khou patna sei, mei tuang sian ta ni dat gan na bo. Kuha na ta. Dat ganlou dang ti ti. Kading mak khou pakna dat hiau. Lalou the. Dining table khou ni mei. Dining sam na tu cham mak table nai ni tu khou tu dungc kei na kaniw tu cham tu tu kei dat the. Kummei ta thu, third day guang mak khou thu. Khou tu tat khang. Mei sei thu, apui khou tu hei la ta. Apu khou tu hei nuh ma. Apou khou tu hei la ta. Mei nuh mak the, ai nap khang thei bi the ge, thei bi the nap mei, tiak ka chu mak mei, dukan ta ti tei. Dukan ta the, dukan kaipou ta, dukan kaipou re. Akhang taanv ti o. Nang tuang dukan ta nuh nuhmei tuang taanv ti o. Nang kanei na da. Di ganv phan khou na tang ta ngam pare. Ai tang ti ti tuang taanv ta mei the. Di ti. Nang ta ka themei nap nap sam biak guay tei khou dukan lou khou tu, tanmei thena kau lang thena puak tu tung puak tu ngam thena. Kana tu phung lou rum khat. Store phung ni the ti. Are phung ding ding mei de. Phung ni ra pa thum khang ni na. Nei ha the. Ate te pu da tho. Katu na pu apa rei, pisa tang wana the, ani the. Ate, ate, nang, nang tang wan tu thang gay thi tu. Tu, tu, nap tu ngu tu. Mei tuang sian e. Nap tu ngu rap, tu. Kum tu, tu mei tuang, mei sei tang, sei tuang tang wan mei tuang sian te ni. Nap tu ngu khou. Dui buk thu pana. Dat galu thu. Dal ti. Mei ma ta he. Ai, amum, bau ni kum. Tahan, tahan pat na ta lou tuang sian ni ti kum. Dagan mam na, dagan mei mi ya ta ti. Good. Hei ta the. Hei ling the. That is life. Nui kani gay. This is bad. Tang mei tuang pri e. Kumna asei CYA samei tuang panty khou. Aniu hei ni, life, we should not think. Panty samei easy nuh e. Former Finance Secretary of International Monetary Fund tuang, Doctor Arvind Virmani, kamei na kamei sa e. Around the world, because of the pandemic, another the civil world, one out of five, every child has no access to school. Kumna sa e, meic ganv pung khou tei rana ganv khat lana school ta khang mak e, ganv pung khung tei, ganv alau ganv pung khung tei school ta khang mak e, school ta khang nuh e. Nau khou rana, hungsi khou rana ni. Na aniu karuang ni, youth swmei tuang karuang ni, youth tuang khou tei ni, CYA tuang khung khou. Thou kamei class 10 chang ngam mana, pisa san dui ri makna, mei tei, kaikhun rui na bi tuang condition mana, aniu tuang school tei continue sw ngam mana, nang tuang dreams, kani aim tei success sw ngam mana bam nuh e. Of course, no one fulfill its own or her own needs ni. Mei ta thai chuina aniu tuang ganv khat na ri ti mak kana kani ram khou. Kamei hingmei thungc tu mak mak ge. Aniu struggle sw pen kage na sa nimei thu. Na aniu tuang puipu tei. Aniu tuang puipu na tei depend swna lungc e ta thu. Aniu taw taw bammei tuang state khou rana. Han gay da puni. Taw ta hang liau puni. Sian ta hang liau puni. Lari pa hang liau puni. Taw thu alam khou ni, internet ni guang the. Internet samei, it's a huge, very wide facility nai. Mei tuang kaba, ta tu, kakhou bam na ni, aniu cham nuh e. Kadai kabam ni, kadai kanai bammei tuang, Delhi nai bammei tuang facility internet khou na, aniu kha khana access sw nuh e. Aniu khat ni excuse, mei tei, aniu excuse tei invention sw dam tuang mak, sw dam nuh mak khe. Apui pu rui kum ki, apou pei rui kum pui, apui rui pu rui, atu phut ki, atuang church leader, atuang leader guay na society tuang leader pum pum mei rui atu phut ki, sa tang khwam lou mak ki, sa tang kil lou ki, ai liu mei tuang sw gay. Na, rena na tang loumei tuang sian rena, nang tuang education nang zu tei. You will study more. Lairik pa sui pa puni. Nang pui nang pur kathan hei bro kum kathang dok thei. Kathang dok thei. Kathang dok tiam ni ni tho. Life khang meaning mak khe, there is no meaning in that. Na CYO swmei guay. Lairik most of them, na most of you are students. Nangniw guay pa mam guay khou bammei student sin de. Kumna, sai, John F Kennedy sai, because John F Kennedy ai samei tu, I just my favorite leader. John F Kennedy I refer to him. What he says, "Everyone who set out for university should be a man of his nation, should strive to give them energy, knowledge, a kind of peace that the worth of living." Mei tuang samei, DC, Armenia University at DC, Washington kamei sa tuang in 1963, 10 June khou. Lairik sammei kaguay, university ai sa di the, lairik sammei kaguay hei. John F Kennedy sam kumna. Nangniw tuang kailuangc, nang tuang society khang, nang le nang pum kapanana kaganv, nang tuang, nang pumtan, nang le nang hingting tiilou ni ne, twna sa e. Siwai guay ni, nangniw latrik sammei sin de, thau kummei university luaina, MA luaina, MA luaina, hamei tei sociology khou, hamei tei economy khou ta bammei ni nai the, luaina bammei ni nai the, it is very proud to be. Kumna, aniu taw sang hei latrik chamna MA khou economic ni chamlou liamna gay, atau, Mister William. Ani sai kamei ta sa, I encourage him, economics lou, because he is from the very poor background. Kamei rui na mi tuang kaikhunmei thei rana, economics lou, samei. Because I have some intention in that. Kamei tei economics lou, samei ta kaba ta tabui cho, atuang lung hing khou khat nai. Aniu kailuangc rui na bi thei rana. Lungmei tuang phibam cha mak khe, income ni mak khe, employment revenue generation sw mak khe, government employee mak khe, private employee mak khe, private organization mei tatmei mak khe. Tuang tang a mei mak khe. Samei ta kaniw tuang persistent mak khe. Atau tu,